מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ ב עמוד א', לאמיר אנהייבן פיר שורות אראפ פון אויבן, זאגט די גמרא, אמר רמי בר חמא, האט רמי בר חמא געזאגט, הרי אמרו שבת יש לו ד' אמות, אונז האבן געזאגט אז וואס, אז א מענטש וואס גייט ארויס ערב שבת בשעת בין השמשות צו א פלאץ און ער זאגט אויף דעם פלאץ וויל איך קונה שביתה זיין, דא איז מיין פלאץ וואס איך בין דעם שבת א רעזידענט, ממילא וואס איז די הלכה, באקומט ער ד' אמות ארום זיך, און נאך די ד' אמות הייבט זיך אן נאכאמאל 2000 אמות וואס ער קען ארומגיין לכל צד. איז יעצט געווען די שאלה אזוי, הנותן את עירובו, א מענטש אנשטאט ער זאל קונה שביתה זיין אליינס דארטן, און מיט זיין פיזיקל presence, שיקט ער א צווייטן וואס יענעם זאל ארויסלייגן מזון שתי סעודות פאר אים, יענעם זאל אים ארויסלייגן א meal וואס איז גענוג פאר צוויי סעודות, וואס מיט דעם קען ער קונה שביתה זיין, איז די שאלה געווען אזוי, יש לו ד' אמות או לא? באקומט ער ווייטער זיין ד' אמות, דאס הייסט קען ער טראגן ד' אמות און שפעטער הייבט מען אן צו ציילן 2000 אמות, אדער זאג איך ניין, דא איז אנדערש וויבאלד דו ביסט נישט physically געגאנגען קונה שביתה זיין, ממילא באקומסטו גלייך די 2000 אמות דארט ווי דו האסט אראפגעלייגט דיין פת. ווען זאג איך אז דו באקומסט ד' אמות מיט 2000 אמות, דאס איז דווקא אויב דו קומסט אליינס דארטן, מה שאין כן דו לייגסט א ברויט דארטן, דעמאלטס ניין, הייב איך אן גלייך צו ציילן 2000 אמות פונעם ברויט. זאגט די גמרא, אמר רבא האט רבא געוואלט פארענטפערן אזוי, תא שמע, לא אמרו מערבין בפת אלא להקל על העושר, איז געשטאנען אין די משנה, אז מען האט געגעבן א היתר פאר די עושר, א קולא פאר די עושר, שלא יצא ויערב ברגליו, אנשטאטס צו מוזן אליינס גיין קונה שביתה זיין, אנשטאטס זיך צו שלעפן ערב שבת בשעת בין השמשות צו יענעם פלאץ, זאגן דא וויל איך קונה שביתה זיין, האב איך געמאכט א קולא פאר אים, כ'האט געזאגט, ווייסט וואס, אויב דו ווילסט שיק א שליח, שיק א עבד, זאל יענער לייגן פאר דיך מזון שתי סעודות, און מיט דעם וואס יענער לייגט פאר דיך מזון שתי סעודות ביסטו קונה שביתה. איז זאגט רבא אזוי, ואי אמרת אין לו, אויב ווילסטו זאגן אז ער באקומט נישט קיין ד' אמות אין אזא פאל וואס ער שיקט זיין שליח דארטן, אויב אזוי האי להקל, להחמיר, איז דאס דאך א חומרא פאר די עושר, וואס זאגט די משנה מיר אז ס'איז א קולא פאר די עושר אז ער קען ארויסגיין און שיקן א שליח מיט זיין פת, לכאורה ס'איז א חומרא פאר אים ווייל ער פארלירט די ד' אמות, אויב וואלט ער געגאנגען אליינס וואלט ער באקומען ד' אמות, אויב לייגט ער א שליח וואס זאל לייגן אים די פת, באקומט ער נישט די ד' אמות. אלא מאי ווען די משנה נוצט מיר די לשון להקל איז דאך א ראיה אז ניין, אז סיי א עושר וואס שיקט דארטן זיין ברויט, אדער סיי ווען א מענטש גייט דארטן physically מיט זיין אייגענע presence מיט דעם איז ער קונה שביתה, מוז זיין אז ער באקומט די ד' אמות, ממילא פאסט זייער גוט אז ס'איז א קולא פאר די עושר. זאגט די גמרא ניין אפילו הכי ניחא ליה אוודאי ניין, ס'איז אוודאי א קולא, ווייל ס'איז אים אסאך לייכטער כי היכי דלא נטרח וניפוק, אנשטאט זי זאל מוזן ארויסגיין קונה שביתה זיין, זיך שלעפן ערב שבת בשעת בין השמשות צו יענע פלאץ כדי צו קונה שביתה זיין, פאר דעם עושר האב איך געגעבן א היתר, אז אנשטאט זאלסט מוזן גיין קענסטו שיקן א צווייטן, און דאס איז די קולא, סאו נעם עס אריין קען זיין אז וואס אז דו באקומסט נישט קיין ד' אמות, פארוואס ווייל דו ביסט נישט געקומען אליינס דארטן, איי וואס נוצט די משנה די ווארט קולא, אוודאי ס'איז א קולא, ווייל אנשטאט זאל זיך מוזן שלעפן אהין ערב שבת, קען ער שיקן א צווייטן וואס יענער זאל קונה שביתה זיין פאר אים, ממילא זאגט די גמרא די רבא וואס ברענגען א ראיה ס'איז בכלל נישט קיין ראיה פון דארטן. זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די משנה, מי שיצא לילך בעיר שמערבין בה, א נייע מעשה, א מענטש איז געגאנגען ער וואוינט אויף איין פלאץ, און ער וויל אנקומען צו א צווייטע פלאץ, צו א צווייטע שטאט, יעצט כדי צו אנקומען צו די צווייטע שטאט, וויבאלד ס'איז 4000 אמות, בעצם וואלט מען געדארפט לייגן א עירוב אינמיטן, יעצט דער מענטש איז ארויסגעגאנגען ערב שבת אינדערפרי האט plenty time אנצוקומען אויף יענע פלאץ, יעצט והחזירו חברו, און דער חבר טרעפט אים און ער זאגט אים עס גייט קומען רעגענען, עס גייט קומען שנייען, עס גייט קומען, עס גייט ווערן צו הייס, קום צוריק, מארגן עסטו גיין, אבער יעצט קום צוריק. איז דער מענטש זאגט okay ווייסט וואס איך וועל צוריק קומען, אבער ער האט אינזין, אדער ער זאגט קלאר, דאס וועט מען שוין באלד זען אין די גמרא צו ער מוז עס זאגן, צו ער קען נאר טראכטן, אז וואס אז ער וועט קונה שביתה זיין אויף האלב וועגס, וואס דארטן 2000 אמות, מילא קומט אויס אז דער מענטש וואוינט יעצט בעצם דעם שבת דא אינמיטן, קומט אויס קען ער צוריק גיין, און שבת אינדערפרי קען ער גיין 2000 אמות ביז צו זיין פלאץ וואס ער קונה שביתה געווען, און נאכאמאל 2000 אמות ביז צו די צווייטע שטאט, ממילא איז all sorted. זאגט די משנה אז וואס? והחזירו חברו איז הוא מותר לילך, איז טאקע שבת אינדערפרי, קען דער מענטש גיין און קען קען ארויס קען זיך ארויסלאזן שבת אינדערפרי און אריבער גיין צו די צווייטע שטאט, אבער וכל בני העיר, אבער אנדערע מענטשן פון שטאט, וואס זיי האבן זיך נישט ארויסגעלאזט אויפן וועג, נאר זיי האבן געטראכט אדער זיי האבן געזאגט זיי ווילן קונה שביתה זיין אינמיטן פון וועג כדי צו קענען גיין שבת אינדערפרי, אסורין זיי קענען נישט אנקומען דארטן, דברי רבי יהודה אזוי האלט רבי יהודה, אז רבי יהודה זאגט דער מענטש האט זיך ארויסגעלאזט אויפן וועג, ער קען קונה שביתה זיין, מה שאין כן די אנדערע מענטשן זיי קענען נישט קונה שביתה זיין. זאגט רבי מאיר, רבי מאיר אומר ניין, כל שהוא יכול לערב ולא עירב, דער מענטש האט דאך בעצם געקענט לייגן א עירוב, פארוואס? ווייל ער איז דאך יעצט צוריק אהיים געקומען, אויב אזוי, קוק איך, שאלה איז ווי אזוי קוק איך אים אן, קוק איך אים אן ווי א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, ממילא האט מען געלערנט אין גמרא פריער א מענטש וואס איז אונטערוועגנס מעג לייגן א עירוב אפילו ער איז נישט דארט אויף יענע פלאץ נאר קען אינזין האבן איך וויל קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, אדער ניין, למעשה דער מענטש איז דאך צוריק אינדערהיים, און ממילא איז ער עושר. איז זאגט דיר אביי, כל שהוא יכול לערב, וויבאלד בעצם קענסטו לייגן א עירוב, דו ביסט דאך צוריק אינדערהיים, אויב אזוי גיי לייג א עירוב, ולא עירב למעשה האסטו נישט געלייגט קיין עירוב, הרי זה חמור גמל, באקומסטו א דין פון א חמור גמל, אזוי מ'האט שוין אסאך מאל געלערנט אין גמרא, א חמור פירט מען דו שטייסט פון אונטער די בהמה געסט אים א קלאפ און געסט אים א שטופ, מה שאין כן א גמל שלעפט מען פון פארנט, ס'הייסט די די בהמה שטייט פון אונטער די מענטש, און די מענטש שטייט פאר אים און ער שלעפט אים, ס'הייסט די אז דו פירסט די צוויי בהמות ווערסטו געפירט פון פאר און פון אונטער פון די בהמות. זאגט ר' מאיר דאס איז ממש די זעלבע דין, זאגט ר' מאיר אלס עונש פאר דעם וואס דו ביסט נישט געגאנגען קונה שביתה זיין כאטש דו וואלטסט געקענט קונה שביתה זיין, זאג איך אז די עירוב וואס דו האסט דא אינזין געהאט, דאס איז עפעס א שוואכע מעשה, און ממילא זאג איך ביסט אויסגעשפילט אזוי, צו גיין פון דעם עירוב אויף ווייטער קענסטו נישט, ווייל דו וואלטסט געדארפט לייגן א ברויט דא. צו גיין צוריק צו דיין שטוב און פון דיין שטוב די אנדערע וועג קען איך אויך נישט, ווייל אפשר דא וואו דו האסט אינזין געהאט וועסט קונה שביתה זיין, אדער האסט געזאגט וועסט קונה שביתה זיין אפשר האט עס יא האלבוועגס געארבעט, און ממילא קומט אויס ביסט אויסגעשפילט, ממילא קענסטו נאר נוצן די מיטלערע חלק די 2000 אמות פון זיין שטוב ביז צום עירוב, ביז צום קלאמפישן עירוב, וואס דאס איז נכלל אויף ביידע זייטן, דא קענסטו גיין, אבער מער ווי דאס קענסטו נישט גיין. פרעגט די גמרא יעצט אזוי, מאי שנא איהו ומאי שנא אינהו, וואס איז די חילוק צווישן אים, די מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען שבת אין פרייטאג אינדערפרי און למעשה זיין חבר האט אים צוריקגערופן, למעשה ווי אזוי שטייט ער יעצט שבת אינדערפרי זיצט אינדערהיים, און מאי שנא אינהו, וואס איז די חילוק צווישן מענטשן פון די שטאט, זיי זיצן דאך אויך אינדערהיים, ביידע האבן אינזין געהאט האבן געזאגט אז זיי וועלן קונה שביתה זיין האלבוועגס אויפן וועג, פארוואס זאגסטו די מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען ערב שבת אז ער קען יא קונה שביתה זיין, און ממילא קען ער יעצט גיין שבת אינדערפרי צו די אנדערע שטאט, מה שאין כן די שטאטס מענטשן זיי לאזן נישט טון אזא זאך. אמר רב הונא זאגט רב הונא הכא במאי עסקינן כגון שיש לו שני בתים, דא רעדט זיך אין א פאל אז דער מענטש האט צוויי בתים, וביניהם שתי תחומי שבת, ער האט צוויי הייזער, איינס פון די זייט פון די תחום און איינס פון די זייט, יעצט די פראבלעם איז ס'איז דא צוויי תחומי שבת ס'הייסט ס'איז 4000 אמות, יעצט, איהו, דער מענטש וואס האט זיך ארויסגעלאזט אויפן וועג, כיוון דנפיק לאורחא וויבאלד ער איז שוין פרייטאג אינדערפרי ארויסגעלאזט אויפן וועג, הוה ליה עני, קוק איך אים אן אזוי ווי א עני, און אונז האבן דאך געזאגט אין גמרא פריער, אז א מענטש וואס איז א עני מיינט נישט א עני אין די bank account, נאר מיינט א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, און ממילא א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, זאגט רבי יהודה, קען דאך קונה שביתה זיין אויף א עירוב אפילו ער זיצט נישט אויף יענעם פלאץ, אדער אפילו ער קען נישט צוקומען אראפלייגן א ברויט אויף יענע פלאץ, און ממילא זאגט רבי יהודה, וויבאלד דער מענטש איז א מענטש וואס איז אונטערוועגנס הא ראיה דאך ארויסגעגאנגען ערב שבת, קוק איך עס אן זיין יציאה ערב שבת צו די אנדערע שטאט אזוי ווי ער מאכט אים א מענטש א עני, ער איז אזוי ווי א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, און ממילא אזא מענטש קען קונה שביתה זיין פון דערווייטנס, מה שאין כן והני עשירים נינהו, די אנדערע מענטשן פון די שטאטס מענטשן, זיי האבן זיך קיינמאל נישט ארויסגעלאזט אויפן וועג, מילא זיי זענען עשירים, so די איינציגסטע וועג פאר זיי צו קונה שביתה זיין וואלט אדער געווען אהער גיין דארטן אראפלייגן א שטיקל ברויט, אדער מיט א שליח זאל אראפגיין, אדער זיי אליינס גיין דארטן פשוט קונה שביתה זיין מיט זייער physical presence, אבער זיך קונה שביתה זיין פשוט מיט מחשבה טראכטן איך וויל קונה שביתה זיין 2000 אמות אוועק, דאס גייט נישט, מה שאין כן די אנדערע מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען פרייטאג אינדערפרי, ער איז א הולך בדרך, ער איז א עני, אזא מענטש קען יא קונה שביתה זיין. זאגט די גמרא ווייטער, תניא נמי הכי אונז האבן טאקע אזוי געלערנט אז וואס מי שיש לו שני בתים, א מענטש האט צוויי הייזער, וביניהם שני תחומי שבת און צווישן די צווייזער איז 4000 אמות ס'הייסט צוויי מאל תחום שבת, כיוון שהחזיק בדרך קנה עירוב, וויבאלד ער איז שוין געווען אונטערוועגנס, קנה עירוב, זאג איך אז וואס, אז איך ווייס אז דער מענטש וויל דאך אנקומען צו די אנדערע פלאץ שטאט, זאג איך אז אזוי ווי א מהלך בדרך, נעם איך אן אז ער האט קונה שביתה געווען דא אינמיטן וועג. דברי רבי יהודה. יעצט קומט רבי יוסי בר יהודה דער זון פון רבי יהודה און ער זאגט יתר על כן איך וויל נאך מער מתיר זיין אויף דיך, איך וויל מער געבן א מער קולא ווי דיר טאטע אז וואס יתר על כן אמר רבי יוסי בר יהודה אפילו מצאו חברו אפילו זיין חבר האט אים געטראפן ואמר לו לין פה בלייב דא עת חמה היא עת צינה היא ס'איז הייס ס'איז קאלט למחר משכים והולך קען ער שבת אינדערפרי זיך צוריק ארויסלאזן אויפן וועג און גיין צו די אנדערע שטאט. יעצט פון אויבן אויף זעט מען נישט קיין גרויסע חילוק צווישן רבי יהודה מיט רבי יוסי בר יהודה. ביידע זאגן אז די חבר רופט אים צוריק, און ביידע זאגן אז ער קען ארויסגיין שבת אינדערפרי. און מילא די גמרא זוכט יעצט, די לשון פון די גמרא איז אז וואס? יתר על כן אמר רבי יוסי בר יהודה, אפילו מצאו, הייסט רבי יוסי בר יהודה וויל זאגן עפעס א קולא מער ווי זיין טאטע, זיין טאטע זאגט איין הלכה, און ער וויל צולייגן עפעס א קולא. און דאס גייען מיר יעצט אדורכרעדן וואס איז די קולא וואס רבי יוסי בר יהודה לייגט צו יעצט, אבער כדי עס בעסער צו פארשטיין איז לאמיר מאכן א קורצע הקדמה. די שאלה איז ווי אזוי קען א מענטש קונה שביתה זיין, און אויף וואס פאר א מצב קען ער קונה שביתה זיין. הייסט, עס איז דא א צד אזוי, קען יעדער איינער קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, הייסט דער מענטש איז דאך קיינמאל נישט אנגעקומען צו די מיטן פון זיין עירוב. איז לאמיר מאכן א הקדמה אז ערשטנס ס'איז דא א תנאי אז קען זיין אז דו מוזט זיין א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, הייסט דו מוזט שוין זיין געגאנגען אויפן וועג, און דעמאלס ווערסטו אנגערעכנט א עני, ביסטו א מענטש וואס איז עני קענסטו קונה שביתה זיין פון דערווייטענס במחשבה אדער בדיבור. דאס איז איין צד. נאך א זאך וואס מען דארף פארשטיין איז, ווי אזוי איז מען קונה שביתה דארט אינמיטן? איז מען קונה שביתה מיטן זאגן? מוז ער קלאר ארויסזאגן אז איך וויל קונה שביתה זיין דארטן? אדער ניין, מיט דעם וואס ער טראכט אז איך וויל קונה שביתה זיין דארט אינמיטן איז דאס גענוג? ס'הייסט צוויי קשיות. מוז ער שוין זיין אונטערוועגנס כדי צו קענען זיין א עני? אדער ניין, אפילו דו האסט נאר געוואלט גיין דאס אליינס איז א עני אויכעט? אדער נאך א זאך איז, מוז ער קלאר זאגן אז ער וויל קונה שביתה זיין? אדער ניין, במחשבה אליינס דאס איז גענוג אז מיט דעם קען מען קונה שביתה זיין? איז די גמרא, לאמיר יעצט ווייטער גיין אין די גמרא, זאגט די גמרא, אמר רבה, לומר כולי עלמא לא פליגי, דצריך, יעדער איינער האלט אז וואס אז מען דארף קלאר ארויסזאגן אז איך וויל קונה שביתה זיין, הייסט די מיטן צו כדי צו קענען קונה שביתה זיין מוז דער מענטש זאגן איך וויל קונה שביתה זיין אויף דעם פלאץ. כי פליגי, וואס איז געווען די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט זיין זון, דאס איז געווען להחזיק, מוז איך שוין זיין אונטערוועגנס, מוז איך שוין טאקע גיין ארויס פון מיין שטוב כדי צו זיין א עני, כדי איך זאל קענען קונה שביתה זיין במחשבה אדער מיטן דיבור, אדער ניין, איז גענוג אז וואס אז איך האב געוואלט גיין. דאס הייסט, זאגט דער רבי אזוי, רבי יהודה האט געהאלטן, דו מוזט זיין להחזיק, דו מוזט זיין א מענטש וואס איז שוין אונטערוועגנס, דווקא ווייל דו האסט זיך ארויסגעלאזט אונטערוועגנס פרייטאג אינדערפרי, וועגן דעם ווערסטו אנגערופן א עני, און מילא דיין חבר רופט דיך צוריק, אויב אזוי okay זאג איך דו ביסט א עני, מילא קענסטו קונה שביתה זיין פון דערווייטנס אבער דו מוזט קלאר ארויסזאגן איך וויל קונה שביתה זיין. מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה זאגט א חידוש, דו מוזט נישט זיין להחזיק, דו מוזט נישט זיין א מענטש וואס איז ממש טאקע physically ארויסגעגאנגען, ניין, אפילו דו האסט נאר אינזין געהאט איך וויל ארויסגיין דעם שבת, און ער האט געזאגט פאר זיין חבר למשל האט אים דערציילט, דו ווייסט וואס דעם שבת גיי איך צו יענע יענע הויז, צו מיין אנדערע הויז וואס איז 4000 אמות אוועק, און זיין חבר זאגט נע ס'איז צו קאלט, ס'איז צו הייס, גיי מארגן, דאס אליינס מיט דעם וואס ער האט געוואלט גיין, זאגט רבי יוסי בר יהודה דאס מאכט אים שוין א עני, דאס אליינס איז גענוג אז ער זאל קענען קונה שביתה זיין אויף א עירוב וואס איז נישט פאר אים, נאר ווי אזוי טוט ער עס? מיט לומר, ער מוז זאגן איך וויל קונה שביתה זיין טאקע אינמיטן, און מילא דאס איז דער חידוש געווען וואס רבי יוסי בר יהודה האט צוגעלייגט זיין טאטע, זיין טאטע זאגט אז דו מוזט שוין physically ארויסגיין צו זיי הייסן אז דו זאלסט זיין א עני, מה שאין כן זיין זון זאגט רבי יוסי זאגט ניין, אז עס מוז נישט זיין להחזיק, דאס אליינס האט געזאגט דו ווילסט ארויסגיין דאס איז גענוג. ורב יוסף אמר, רב יוסף זאגט, להחזיק כולי עלמא לא פליגי דצריך. אוודאי דו מוזט שוין זיין אונטערוועגנס, א מענטש וואס איז נישט אונטערוועגנס נאר געזאגט איך וויל ארויסגיין דעם שבת, זאגט רב יוסף, דאס הייסט נישט קיין עני, דאס מיינט נישט א מענטש וואס איז א מענטש וואס איז אויפן וועג. נאר וואס, די מחלוקת צווישן די טאטע מיט די זון, צווישן רבי יהודה מיט רבי יוסי בר יהודה איז כי פליגי, לומר, צו מוז ער physically ארויסזאגן אז איך וויל קונה שביתה זיין דא אינמיטן די וועג, אדער ניין, מיט דעם אליינס וואס ער זאגט, וואס ער טראכט איך וויל קונה שביתה זיין, מיט דעם אליינס איז ער קונה, איז די טאטע רבי יהודה געהאלטן אז לומר, דו מוזט קלאר ארויסזאגן איך וויל קונה שביתה זיין, מה שאין כן רבי יוסי בר יהודה קומט א קולא און ער זאגט ווייסט וואס, ס'איז גענוג אז דו טראכסט נאר, אבער זאגן מוז איך נישט זאגן. דאס איז געווען א מחלוקת צווישן רב מיט רב יוסף, וואס איז די מחלוקת צווישן די טאטע מיט די זון? און יעצט ברענגט די גמרא צוויי ברייתות, און די גמרא וויל קלערן ווי וועמען גייען די צוויי ברייתות, איז די ערשטע איז כמאן אזלא הא דאמר עולא, אונז האבן געלערנט אז עולא זאגט, מי שהחזיק בדרך, א מענטש איז געווען אונטערוועגנס והחזירו חבירו און די חבר האט אים צוריק גערופן, שטייט נישט קיין ווארט יעצט צו האט יא געזאגט וויל קונה שביתה זיין אדער האט נישט געזאגט, דער פשט ער איז געווען אונטערוועגנס און דער חבר רופט אים צוריק שטייט אין דער ברייתא הרי הוא מוחזר ומוחזק איז אזוי ווי ער איז צוריק און אזוי ווי איז א מוחזק ס'הייסט ער איז צוריק לכאורה איז משמע אז ער האט נישט קונה געווען און אזוי ווי איז א מוחזק און אזוי ווי איז אונטערוועגנס מילא קען ער יא קונה שביתה זיין נאך א סתירה אי מוחזר למה מוחזק אי מוחזק למה מוחזר make up your mind איז א מענטש וואס איז אונטערוועגנס אדער איז א מענטש וואס איז צוריק געקומען קען איז ער אונטערוועגנס מילא קען ער יא קונה שביתה זיין פון דערווייטענס אדער ניין, איז אזוי ווי ער איז צוריק אינדערהיים קען ער נישט קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, און די גמרא איז מסביר דארטן, הכי קאמר אף על פי שמוחזר, מוחזק, אפילו ער איז שוין צוריק אינדערהיים, הייסט נאך מוחזק, הייסט נאך אזוי ווי א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, ווייל למעשה ערב שבת איז ער ארויסגעגאנגען פון זיין שטוב, ער איז אנגעקומען בדעת אז ער וויל אנקומען צו די אנדערע שטאט אן מאכן א עירוב, און ממילא זאג איך אז וואס דו ביסט א מוחזק, כאטשיג וואס דיין חבר האט דיך צוריקגערופן הייסט נאך אלץ א מוחזק, ווייל דאס איז בעצם די זעלבע דין ווי אין אונזער משנה, אבער זעה איך פון דא אז שטייט נישט קיין ווארט אין די ברייתא אז מען דארף זאגן איך וויל קונה שביתה זיין אינמיטן, ממילא וויל די גמרא זאגן כמאן כרבי יוסף אליבא דרבי יוסי בר יהודה. דו האסט א ראיה צו רב יוסף אליבא דרבי יוסי בר יהודה, אז טאקע איך מוז שוין זיין אונטערוועגנס אזוי ווי די ברייתא זאגט אז ער איז געווען אונטערוועגנס, אבער די ברייתא רעדט נישט קיין ווארט אז ער האט געזאגט ער וויל קונה שביתה זיין אינמיטן פון וועג, און ממילא זאג איך טאקע לומר מוז ער נישט, אבער להחזיק זיין מוז ער יא, און ווי וועם איז דאס? דאס איז ממש רב יוסף וואס ער לערנט ברבי יוסי ברבי יהודה. נאך א ברייתא ברענגט די גמרא, רב יהודה בר אשתאי אייתי ליה כלכלה דפירי לרב נתן, רב יהודה בר אשתאי האט געברענגט א באסקעט פון פירות צו רב נתן בר אושעיא. כי הוה אזיל, ווען ער האט זיך געזעגנט און ער האט געוואלט גיין, שבקיה, האט ער אים געלאזט גיין עד דנחית דרגא, ביז ער איז ארויסגעגאנגען די ערשטע טרעפ. שפעטער אמר ליה, האט רב נתן אים געזאגט, בית הכא ווייסט וואס בלייב דא, ס'איז ערב שבת, בלייב דא. הייסט ער האט געמאכט די ערשטע טריט, ער איז שוין ארויסגעגאנגען פון שטוב, און זאגט אים למחר קדם ואזיל מארגן עסטו גיין. זעה איך פון די מעשה, ער האט אים געלאזט ארויסגיין, און ער האט אים געזאגט נאכדעם, ווייסט וואס בלייב דא, און איך זעה נישט אז ער האט עפעס געזאגט, איך זעה נישט אז רב יהודה בר אשתאי האט געזאגט אז ער וויל קונה שביתה זיין, נאר ער האט געמאכט די ערשטע טריט כדי צו זיין להחזיק צו זיין אזוי ווי א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, און שפעטער האט ער אים געזאגט ווייסט וואס, האט רבי נתן אים געזאגט, בלייב דא פאר שבת, זעסטו דאך ווייטער א ראיה כמאן כרבי יוסי, אבל אליבא דרבי יוסף בר יהודה איז דאס ממש ווייטער ווי רבי יוסי, רבי יוסף, אליבא דרבי יוסי בר יהודה, אז א מענטש מוז שוין זיין אונטערוועגנס ממילא האט מען געלאזט גיין די ערשטן טרעפ, אבער למעשה זאגן דארף מען נישט זאגן, און ממילא האט מען געזאגט ווייסט וואס, גיי, האט מען געלאזט גיין די ערשטע טרעפ, האט מען געזאגט ווייסט וואס בלייב דא יעצט איבער שבת און מארגן עסטו גיין. זאגט די גמרא, ניין אין אמת'ן אריין, לא, כרבה, אין אמת קען זיין אז וואס אזוי ווי רבה, אז וואס, ואליבא דרבי יהודה, אז וואס, אז מ'מוז האבן סטיי אז דו מוזט אנהייבן צו גיין, און דאס האט מען געטון, און לומר ער מוז טאקע זאגן, און ער האט אים נאר געזאגט, דאס שטייט נישט אין די מעשה, אבער האט אים טאקע געזאגט דארטן, זאג קלאר אז דו ווילסט קונה שביתה זיין, ממילא זאגט די גמרא, ווילסט ברענגען א ראיה פון דארט, זאג איך ניין, ס'נישט אזא גוטע ראיה, ווייל ס'קען זיין דארטן רעדט זיך באמת אז וואס, אז ער האט אים טאקע געלאזט גיין די ערשטע טרעפ כדי ער זאל זיין א מוחזק א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, און ער האט אים אויך שפעטער געזאגט, זיי קונה שביתה, האב אינזין, און געזאגט קלאר אז דו ווילסט קונה שביתה זיין אינמיטן וועג און מיט דעם וועסטו קענען צוריק אהיים גיין שבת, ממילא קיין ראיה פון דארטן קענסטו נישט ברענגען צו רבי יוסף לפי רבי יוסי בר יהודה. רש"י זאגט אין אמת קען עס דאך זיין לפי רבי יוסף לפי אין שיטת רבי יהודה, נאר אייביג רבה מיט רב יוסף איז די הלכה אזוי ווי רבה, ממילא האט מען געוואלט זאגן אז ס'איז אזוי ווי רבה אין שיטת רבי יהודה אז סיי איך מוז האבן ביידע תנאים איך מוז זיין סיי דו ביסט א מענטש וואס איז שוין אונטערוועגנס און סיי דו מוזט קלאר ארויסזאגן דו ווילסט קונה שביתה זיין.